posisi ni. Muat beras, muat kelapa. Aduh. Oke, selesai ya.